Marcos Kapitulo 9. At sinabi na Karela, "Ing katutuan sasabihan ko kay kayo, ating mapilan karing atsuketi, ay eratakman ing kamatayan, hanggang ere akit datang ing kayarianan ng Diyos, akambena ing kayupayan." At pangalabas na ning Ana Mayaldo, tiki ning Jesus si Pedro at si Santiago, ampon hi Juan, at delano king metong amata sa bundok, at ila makakawanila, at nigbayo ya aske king arapanda. At imalan na medyo makislap, binang maputi, nano pata, ninumang mamipi keni king yato, makapaputing makanyan. At pepakit tsakarelay Elias, abe na Moises, pakisabihan de Jesus. At may kibat siya Pedro, nga nakang Jesus, "Rabi, mayap intok ng tanaketi, at gawa taping atlong kubo. Metong keka, metong kang Moises, at metong kang Elias." Uling nabalo ing sukat ng ipakibat, pablasang may ngatakutan la. At di natangya ing metong alulam, alilunga na la, at linwalya ing metong aswala king lulam. "Iti ya ing anak kong kaluguran, makiramdam ko kaya." At bigla lang linawe king makapaligid, ala nung ikit ni Numan, nung ay Jesus namo akayabera. At kabang kukuldas laking bundok, inutos na Karela king kenuman, era sasabihan ing ikit da, nung ay hanggang ing anak ning tao, subliyang miye manibat karing mete. At tindanan da iting amanong iti, pibulay-bulayan da, king kasarilinan da, nung nano ing subling miye manibat karing mete. At kitang dakeya, ngara, makanano iti, king ding eskribas sasabihan da, king dapat siyang munang datang pamoy Elias. At ya, sinabi na Karela, "I-Elias king katutuan muna yang datang, at isubli na ing keganaganang bage, nung makananong may sulat dikil king anak ning tao, alumasayang dakalabage, at mayalayang ulaga. Dapot sasabihan ko kay kayo, king i-Elias dinatang ni, at depatanda kaya iyanggang burira, dikil king may sulat kaya. At inyang dinatangla karing alagad, ikit daing maragul akekaldan, ama kapatulog Karela, at ding eskribas amakitwa Karela. At kanitang ikit nepin ning mabilog akekaldan, mi pamulalala, at mi layilang minekeya, ginalang lakeya. At kitnanala, nanong pakitwayo Karela. Ating metong karing kekaldan peki batane, "Maestro, dela keke nga nakku, ating yang metong nga espiritong marinat. At iti, nuneman talanan daragsane, at bubulaya asbok, at lalangit-ngit siya ipan, at lalangiya. At sinabi ko karing kekang alagad, bareng paluwalan, at ila, era arapat." Dapot siya may kibat siya Karela, nga na, "O daing alang pamanyal pantaya, hangga kapilan makyabe ko kay kayo. Hangga kapilan pibabatanda kayo. Idalaye ka na ako." At linapit de kaya, at panakit na kaya, kanita pepagalgalane ning espiritu, at miragsaya king gabun, kasat-kasat ya at bubula asbok. At kitna ng Jesus itatana, "Kapilan bang panahon malilyari kaya iti?" At sinabi na kaya, "Manibat pa king anak kaya. At maralas yung seneking api at king danum, baning sintangan. Dapot ika, nung atin kang akarapat ditak numan, malunos ka kay kami, at saupan mo kami." At Jesus sinabi na kaya, "Nung ika malyari kang maniwala, ding kay ganaganang bage, malyari langan king talapaniwala." At kanita mo rin, ing tatanan ning anak,
Ginulisak iya at ngana. Maniwala ko! Sa upan mo ing kailan kong pamaniwala. Panakit na ping Jesus king ing kekaldan di natang pupulaying niyagnan. Sebyana ne ing espiritong marinat. Nga na kaya. Espiritong pipi at maklak. Yutos ko keka kinwal ka kaya. At nakalulog kaya. Kanita kinulisak ya. At kay bat na yung pepa galgalan masikan. Mekoya. Ating anak kalalaki, meging antiyang mete. Nanupata, ding keraklan sa sabyanda. Meteya. Dapot tela negamat Jesus at telakad ne. At iya, tinalakad iya. At inyang lunggob labale ding kayang alagad. Kitnang deng dili-dili. Bakit ikami, emiya apalwal? At sinabi na Karela, ingon ti kaniti alang makapalako kaya, nung emo ing panalangin. At panlakora ka rin, dinalanla Galilea, at naburi ing ninuman abalo na. Huling tiro nala ding kayang alagad, at sinabi na Karela, ing anak ding tao, miya biyaya king gamat na ding tao. At patende, at pangamatena, subliyang miyeking katlungaldo. Dapot ila era atalastas sing amanong iti, at tatakot lang kutang kaya. At di natangla Kapernaum, at inyang karin no bale, kitang nakarela. Nanong pitatwayo king dalan. Dapot ila elabubulad, uling king dalan pitatwara, nung nino ing maragul dili. At inyang makaluklok ne, inawos no ding 12 at sinabi na Karela. Nung ninuman, buri na ing maging mumunayang dili, maging tawliyang dili karelangan, at ya ing talasuyurangan. At tela na ne ing metong amalating anak, at binili ne libutad da, at sepupwane karing takdena. Sinabi na Karela. Ing tanggap king metong karing antikareting malating anak king lagyo ko. Akong tatanggapana. Ating tatanggap ka na ako, aliwa akong tatanggapana. Nungay itang kanako, mitubod. Iwan sinabi na kaya. Maestro, may nakit kayong metong nga tao aking lagyo mo. Apapaluwal no ding demonyos. At ikami, bewalan niya. Uling tutuki kay katamo. Dapat Jesus sinabi na, babawal, uling ninuman, alang makapalyaring mala king lagyo ko, nung manyabiyang marawak kanako. Uling ing lang kay katamo, makahusig ya kay katamo. Uling ing painom meto nga basog danum kay kayo, uling kang Kristo kayo, ing katutuan sasabihan ko kay kayo, mawala ing ablas kaya. At ninumang munye katatakiran, king metong karing anak amalating deni amaniwala kanako. Maya pakeya, king isabit ne king batal na, ing metong agilingan abato, at magbaldugya king dayat malat. At nung inggamat mupin makatakid siya keka, pututan me, maya pakeka, ing singkul kang lungub king biye, ketang atin kang adwang gamat, aume king infierno, king aping matatda. Anong nukarin ing ulad da, mamamate, ating api, matatda. At nung imbitis mo makatakid siya keka, pututan me, maya pang lungub kang pileking biye, king atin kang adwang bitis, umeking infierno. Anong nukarin ing ulad da, mamamate, ating api, matatda. At nunging mata mo makatakid siya keka, dukitan me, maya pang lugub kang meto nga mata, king kayarian ng Diyos, muking atin kang adwang mata, amiyugse king infierno. Anong nukarin ning ulad da, mamamate, ating api,
e matadda. Uling imbalang katao, mipakalatan niya king api. Mayap ing asin, dapat nung ing asin milakoy kalat. Nano ing panalat yu, ikambeyo king sarili yu ing asin, at miya kong payapa, ing metong at metong.